Panda. Ayun. Sika ang daw ng panda. Uy, panda. Siêu raเลย Này, tôi lấy phát đây bỏ. 望翻轉頭嚟，調翻接。原來你哋擺啲竹喺呢度啊！你等我哋 Meanwhile, a few moments later. Ayun, binalikan ko yung panda. Natulog yung panda. Napagod siguro. Tignan yung panda. Pagod. Panda nyo, pagod na. Panda nyo, pagod na. Tulog na tulog. Napagod yan.